Mae diwrnod arferol yn gallu newid lot, jyst achos dwi'n gweithio yn y maes ynni morol, ynni gwynt ar y môr a ynni niwclear hefyd. So mae'n gallu newid lot. Gweithio efo lot o gwmnïau gwahanol, sicrhau bod yna prosiectau ynni carbon isel yn gallu dod yma i Ynys Môn, i Gogledd Cymru, i trio wneud yn siŵr bod yna swyddi yma yn y dyfodol. Dwi'n gweithio ar 3 prosiect wahanol yn MSparc, so mae'n amser i'n cael ei rhannu rhwng lot o bethau gwahanol. So dwi'n gweithio ar prosiect Arfor, sef Cymru'n Llundain, so dwi'n gwneud lot o deithio i Llundain yn fusol. Dwi hefyd yn gweithio ar y rhaglen Busnes Cymru, sydd yn golygu bod fi allan yn y gymuned yn rhwydweithio ac yn ymgysylltu hefo'r pobl yn Ynys Môn. A dwi hefyd yn gwneud journalism i Business News Wales hefyd. Dydd i dydd dwi yn gweld cwmnïau entrepreneurs sydd angen cymorth digidol. Mae'n gallu edrych fel help efo websites nhw, social media, digital marketing, CRM software, bob dim fel yna. Dwi'n meddwl bod y sector ynni yn enwedig yn Gogledd Cymru yn really exciting. Mae yna lot o mynd ymlaen, mae yna lot o prosiectau newydd yn y pipeline. So, lot o gyfleoedd yma, so just eisiau gwneud yn siŵr bod y pobl ifanc a'r cymunedau yn gallu gwneud y mwyaf o'r prosiectau newydd sy'n dod yma. Felly, nes i gael newid gyrfa mawr blwyddyn yn dôl, ac yn ein lwcus iawn bod yna swydd yn codi yn MSparc, a bod nhw wedi ymddiried ynddo fi i allu newid swydd a dod i mewn yn hollol newydd. So mae'r swydd yma wedi galluogi fi allu newid yr path dwi eisiau ddilyn, a dwi'n falch bod fi wedi gallu gwneud hynny yn MSparc. O'n i byw ffwrdd i Australia am bron i 2 flynedd, lle o'n i'n gwneud rhywun peth, ond o'n i'n freelansio i helpu busnesau a entrepreneurs wneud rhywun peth. So ddos i nôl, ac o'n i jyst meddwl dwi angen wneud rhywun peth, achos dyna ydi hobi fi a be dwi'n enjoyo wneud. So dyna be o'n i eisiau cael fel career. Be nath denu fi at y swydd yma oedd na range, oedd o ddim jyst mewn un maes ynni. Mae o'n ynni adnewyddadwy, ynni morol, mae o'n gallu cynnwys hydrogen, niwclear, ac yn enwedig fel swydd cyntaf i fi yn y maes yma, oedd o'n gret, achos dwi'n cael involved efo bob dim, so ie, yn berffaith. Oes, yn sicr, ie. Efo'r swydd yma, oedd hwn yn swydd cyntaf fi yn y maes yma, a dwi wedi bod yma ers blwyddyn wan, a wedi dysgu lot o sgiliau newydd, a wedi cyfarfod lot o bobl hefyd yn y maes yn gret. Oes, yn bendant, yn enwedig oherwydd bod yna gymaint o wahanol prosiectau yn digwydd yma yn MSparc, so mae yna ddigon o gyfleoedd i allu gwneud lot o waith gwahanol yma. Oes, dwi'n gweithio efo Busnes Cymru rhan fwyaf o'r amser, a mae yna lot o just potential i bildio dy hun fyny yn MSparc neu efo Busnes Cymru, mae yna swyddi yn dod fyny, mae pobl yn symud a ti'n cael just bildio dy ffordd fyny yn y cwmnïau. Mae'r ecosystem sydd yn MSparc, dwi'n meddwl, wneud o'n lle special iawn i weithio. Fel ydych chi'n gweld tu ôl i fi, mae'r caffi yn fama yn ei hun yn rhywle lle mae pobl yn ymgysylltu yn aml. So mae'n gallu gweithio hefo cyn gymaint o bobl gwahanol o gwahanol sectorau yn gwneud o'n lle arbennig iawn. I fod yn deg, mae MSparc just yn wahanol i lot o busnesau dwi wedi gweithio yn y cwmnïau. Mae'r egni yma lot o wahanol, mae pawb yn hapus, pawb yn siarad, mae lot yn mynd mlaen yma a mae hynna'n just rhoi fwy o egni ti wneud gwaith bob diwrnod. MSparc yn lle ffantastig i weithio, mae'r tîm yn gret, cael siarad yn y iaith Gymraeg hefyd, mae'n reit relaxed a just lot yn mynd ymlaen yma a lle lyflu i weithio hefyd. So. Swn i'n deud i trio ffeindio allan be wyt ti'n licio wneud, be wyt ti eisiau mynd i wneud. Mae hynna'n rili bwysig iddo fi, os dwi ddim yn licio be dwi'n wneud, fyddai'm eisiau wneud o am hir anyway. So mae'n bwysig darganfod be ti'n licio wneud, be ydy'r hobi di, ac really just pwysio dy hun allan, cael dy enw allan. So ni'n trio wneud lot o gwaith ymchwil i be sydd o gwmpas chi'n lleol, achos ella os ydych chi'n gwybod amdano fo, ond mae yna lot o swyddi yma yn lleol, ydych chi jyst yn gorfod sbio'n iawn amdano nhw, gwneud cysylltiadau newydd, siarad efo'ch rhieni, efo'ch ffrindiau, efo ffrindiau'ch rhieni, teulu, pwy maen nhw'n nabod, a jyst trio cael profi gwaith yn y maes, os mae o'n wsos, os mae o'n internship am cwbl o fisoedd, lot o brofiad hefyd yn eich chi sefyll allan, ond jyst chwilio amdano fo a gofyn o gwmpas.
Fyswn ni'n dweud yn bendant sy'n neud i'r ymchwil, yn byw yn rhywle mwy gwledig fel Ynys Môn, dio ddim mor hawdd mynd ar lein, edrych ar Indeed am waith. Mae'n cymryd lot mwy o ymdrech, dwi'n meddwl, i edrych ar busnesau lleol, mynd yn uniongyrchol i'r llefydd yna. Felly gwneud yr ymchwil a siarad efo pobl, y mwy o bobl ydych chi'n dod i'n nabod, y mwy mae'r ecosystem yn tyfu iddo chi a fydd y rhwydwaith yn mynd lot mwy. Mae yna lot o stakeholder engagement a hefyd i trio wneud yn siŵr bod y cymunedau lleol yn gallu cael y mwyaf allan o'r prosiectau sy'n dod yma. Mae gallu siarad efo nhw yn eu iaith cyntaf nhw a iaith cyntaf fi yn really special, so really pwysig. Do, yn bendant. Mae yna gymaint o swyddi yn cynnwys yn fi lle mae gallu siarad Cymraeg yn hanfodol. Mae yna lot ohonyn nhw yn yr ardal hefyd sy'n gofyn i chi siarad Cymraeg. Felly mae gallu a cael y sgiliau i allu gwneud yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn. Mae dod fyny fama a bod i ffwrdd yn Australia wedi ddod â hiraeth i'r iaith i fi pan mae'n i ffwrdd. So mae dod nôl i Ynys Môn sydd yn Cymraeg trwy a trwy. Mae'n really helpu fi ail-ddysgu be o'n i'n wybod pan mae'n ogyn bach, so mae'n grêt. Dwi'n dod o Ynys Môn yn wreiddiol, so mae o'n fraint i fi gallu aros yn yng nghartre a gallu gweithio yn rhywle dwi'n nabod yn dda. A mae'r rhwydweithiau sydd gen i yma yn barod hefyd wedi galluogi i gario ymlaen gweithio yn yr byd gwaith dwi eisiau bod yn. Mae Sir Fôn yn amlwg yn wledig, ond mae yna gymuned clos o bobl yma. Mae'r rhwydwaith ydych chi'n gallu adeiladu'r pobl ydych chi'n dod i nabod yn tyfu yn ofnadwy o sydyn, gan bod ni gyd mor agos. Mae'r pobl, y Cymraeg, jyst yr Ynys yma, a mae'n really gallu helpu fi bransio allan network fi i gyfarfod fwy o bobl a potential clients. Wel, dwi'n dod o Sir Fôn, so be well, really. Dwi'n lwcus iawn o gallu gweithio yma. Mae'n le anhygoel, a jyst gallu siarad yn ei iaith Cymraeg, iaith cyntaf fi, a gweithio'n lleol. Mae'n teimlad rili da.